Halo guys, hari ini aku mau ambil mainan di dalam air, tapi pakai ini, pakai barang yang ini, pakai ini apa ini centong ini, centong pasir guys. Aku mau ambilnya pakai centong pasir ini. Yuk temenin aku buat ambil mainannya. Wah, ini dia mainannya guys. Banyak banget. Uh, banyak banget mainannya. Wah, ini ada apa ini? Ini hewan apa? Oh, ada buaya. Buaya tapi buntung guys. Lihat tuh. Tuh. Guys, ekornya buntung guys. Buayanya ikut warna hitam lagi. Ih, aku ingat ada buayanya. Banyak sekali guys. Ayo kita ambil. Ayo kita sayur dulu guys. Kita sayur dulu mainannya. Saring dulu. Ini ada apa ini pertama ini? Ada babi. Jadi ada babi guys. Langsung kita simpan aja. Ih. Sekarang kedua ini ada tayo. Aduh, susah guys. Wah, ini ada tayo. Ini teman tayo, namanya siapa guys? Buat kalian yang tahu komen aja langsung ya di bawah. Ini terus ini ada SpongeBob SquarePants. Aku nggak punya temannya guys, cuma SpongeBob doang. Ada SpongeBob. Oke. Dan ini ada burung. Wah, burungnya ikut nyelam guys. Burungnya juga. Aduh, maaf ya, aku lihat pakai tangan. Nih, burungnya apa? Burungnya ikut nyelam juga. Bisa ditiup guys. Terus ini ada apa? Bintang laut. Bintang laut ini. Aduh, jatuh guys. Ada bintang laut. Terus aduh susah guys kalau pakai ini ya, kecuali yang kecil-kecil bisa. Kalau yang agak besar jadi gak dapet. Ini dia buaya. Ih, ada buaya guys. Ih, takut. Ada buaya warna hitam lagi. Ih. Terus ini ada penyu. Ini ada Doraemon warna hijau. Biasanya Doraemon warna biru ya guys, ini warna hijau, nggak apa-apa ya. Terus ini ada kucing, mobil kucing. Terus ini ada mobil off-road progress. Ini mobil box, maaf aku salah ngomong guys. Ini ada motor Vespa kecil. Keren ya. Terus ini ada teman aku suka tidur. Dia udah ngantuk guys. Terus ada ini keong. Ini ada siput. Ini ada mobil sport. Ini ada udang. Ada lumba-lumba yang cantik. Ada tayo. Ini temannya tayo. Sama satu lagi ini tayo. Ini ikan guys. Ini ikan sama ini. Aku harus mandiin terus ya ini, supaya mainannya bersih, ikannya bersih. Sama ini bebek, suka berenang bebek. Lucu banget guys. Ini mobilnya. Sama ini mobil paling lucu guys menurut aku, karena imut gimana gitu ya. Dan ini ada kelinci, ada pesawat. Udah guys.
Udah dulu ya guys, sampai ketemu lagi, bye bye.